Now unu kio estas via urĝaĵo? Mia nomo estas Natalio Herio, kaj estas bombo ligita al mia brusto. Ok, Natalio, mi bezonas ke vi restu trankvila. Ĉu vi scias kie vi estas? Yes, mi estas en mia kelo. Ili diris ke la bombo estas movsentema. Se mi tro moviĝas, ĝi eksplodos. Ok, do restu kiel eble plej senmova. Helpo estas survoje. Ĉu vi povas rakonti al mi kiel ĉi tio okazis? Mi estas atakita de grupo de viroj. Ili frapis la pordon, trudis sian eniron, kaj poste ligis ĉi tiun bombon sur min. Ili diris ke se mi provus forigi ĝin aŭ tromoviĝus, ĝi eksplodus. Natalio, ĉu vi scias kiuj estis tiuj viroj? Aŭ kial ili faris tion? Ili ne diris al mi iliajn nomojn. Ili nur diris ke mi faru ĉi tion aŭ ili mortigos mian familion. Ok, vi iras bone. Ni daŭrigu. La bombogrupo estas survoje. Ĉu vi povas priskribi la aparaton por mi? Ĝi estas verŝto kun dratoj kaj blokoj. Estas eta ekrano kun tempigilo, sed ĝi ne moviĝas. Ĉu estas iu alia en la domo kun vi? Ne, mi estas sola. Bone. La oficistoj alvenas al via loko nun, sed restu ĉi tie kun mi. Natalio Herio, mi estas oficisto Reido. Ni estas ĉi tie por helpi. Yes, mi estas ĉi tie sube. Bonvolu, estu singardema. Ĉu vi restu malantaŭen? Natalio, ni forigos vin de ĉi tio sekure. Ĉu vi povas aŭdi min? Yes. Restu tute senmova. Ni malsupreniras por kontroli la situacion. La bombogrupo eniris. Iliaj aparatoj sonoradis dum ili alproksimiĝis al Natalio. Natalio, mia nomo estas Sergento Beloro. Mi estas kun la bombogrupo. Mi bezonas ke vi restu senmova dum mi alproksimiĝas kaj kontrolas la aparaton, ĉu bone? Bone. Ok, ni vidu. Estas kompleksa aranĝaĵo, sed mi pensas ke ni povas malfunkciigi ĝin. Natalio, mi bezonas ke vi restu tute senmova. Ĉi tio daŭros kelkajn minutojn. Natalio kapjesis. La ĉambro estis silenta krom la milda sonorado de la iloj dum la grupo laboris. Nur 16, diris Natalio plate. Sergento Beloro suprenrigardis confusite. Kio? 16. Ŝi renkontis lian rigardon, cum sia voĉo nekredeble trankvila. Estas 16 el vi. Li haltis kaj ĉirkaŭrigardis en la ĉambro, ne komprenante kaj antaŭ li povis demandi ion alian. Ŝi parolis denove. Nu, mi ĉiam scivolis kiel tio estas. Kiel kio estas? Tute havi la regadon. Esti tiu kiu tenas la detonacigilon. La ekkonstato frapis Sergenton Beloron tro malfrue. La bombo eksplodis per surdiga muĝo. La forto de la eksplodo rapidis tra la kelo, forĵetante derompaĵojn kaj korpopartojn en ĉiujn direktojn. Estis neniu plu vivanto. En unu semajno 36 similaj telefonadoj okazis, kaj 36 bomboj estis detonacigitaj. La policia esplorado daŭras. Post kiam mi trairis la terenon, la ĝardenon kaj la boatejon, la advokato sidiĝis min en la salono, kaj starigis etan stakon da paperoj antaŭ mi. Mia patro, ke li putro en la infero, lasis al mi la domon en sia testamento, sed estis averto. Vi neniam povas eniri en la kelon, negrave la cirkonstancon. Se vi konsentas pri tio, surskribu malsupre, kaj la domo estas via. Kaj se mi rifuzas, mi estas instrukciita forbruligi la domon. Mi surskribis. La advokato transdonis la ŝlosilojn kaj foriris. Mi certigis ke lia aŭto trairis la antaŭa pordego antaŭ mi prenis mian vojon al la kelo.
Kiam mi estis occhiara, mia patro forlasis nin. Forlasis mian patrinon kaj min meze de la nokto. Nun, 20 jarojn poste, mi ekscias ke li mortis kaj lasis al mi sian domon. Considere kiom ŝika ĉi tiu domo estis, li vivis bone, dum ni luktis pagi manĝaĵojn. La pordoj al la kelo estis el dika nigra ligno, kaj estis tiel pezaj ke mi apenaŭ povis malfermigi ilin. Mi marŝis malsupren laŭ la ŝtuparo en la kelon, kaj estis malgranda tunelo kun lumo en la fino, kaj mi marŝis ĝis ni eliris el alia fino. Antaŭ mi estis vasta dezerto de ruĝa sablo, kun varma seka vento. Vi ne devus esti ĉi tie. Viro sidis kruĉkrure, rigardante la sablon. Patro, mi diris, ĉu tio estas ŝerco? Li turnis sin al mi, kaj duono el lia vizaĝo estis fendita, dentoj elmontritaj kaj okuloj blankaj. Kial vi venis? Kio okazas? Mi demandis. Rigardu, li diris, montrante malproksimen. Centojn metrojn foro estis vico da homoj, plenigante la horizonton, marŝante unu malantaŭ la alia al granda ruĝa pordo. Mi ne povas eniri la vicon, patro diris. Mi tro timas kio venos poste. Patro, mi diris, genuiĝante apud li. Ĉu ĉi tio ĉiam estis ĉi tie? Mi devis konservi ĉi tion sekreta kiam mia patro donis la domon al mi. Mi ne volis forlasi vin, mi nur. Li eklarmis. Mi pardonpetas, mi vere pardonpetas. Mi sentis min malbone por li. Ne pardonpetu, patro. Estas bone. Ne, mi ja pardonpetu, ĉar vi estas blokita ĉi tie ankaŭ. Post kiam la pordoj al la kelo fermiĝas, ne estas elirejo. Ne maltrankviliĝu, mi ne fermis ilin. Ili ankoraŭ estas malfermitaj. Mi aŭdis ekbruon, sed mi ne memoras ajnan doloron. Kiam mi malfermis miajn okulojn, patro staris supre mi, tenante ŝtonon. Mia patro kurbigis siajn manojn ĉirkaŭ sian buŝon kaj kriis: "Estas malfermite!" La sablo komencis vibri, kaj la lasta afero kiun mi memoras estas vidi milon da delegintaj kadavroj, putrantaj kaj malbeligitaj, rapidantaj kiel eble plej rapide por preterpasi min kaj tra la kelaj pordoj. Por la unua fojo en 4 jaroj kaj 7 monatoj, mi estas malfruonta al mia gruprenkontiĝo. Mi prirapidas la aŭton. Mi teruriĝas ke mi perdos 1 minuton. Mi tamen akceptu tion. Mi akceptu ke mi estos malfrua. Mi bezonas ĉi tion. Ekde kiam mi aliĝis al la subtengrupo, mia vivo tute ŝanĝiĝis. Bona laboro. Edziĝo al mirinda virino, infano dua venonta in decembro, hundo kiu amas min. Mi eĉ estas en paco kun mia familio, ĉio kiun mezaĝa viro povus deziri. Kiam mi eniris la parkejon, mi iam estis 10 minutojn malfrua. Mi kuris al la pordo, sed malrapidiĝas tuj kiam tiuj ĉarniroj grincas, kaj mi eniris. Ĉiuj rigardas al mi, kaj ridetas. Mi estas hejme. La renkontiĝo daŭras nur 1 horon ĉiun 2 semajnon. Mi ŝatus ke ĝi okazu pli ofte, sed estas la vivo. Elio parolas pri esti perdinta sian edzinon pro kancero. Estas neniu nova homo ĉi-nokte, do mi iam aŭdis ĉiujn rakontojn. Miaj plej ŝatataj ne estas ĉi tie. Estas 5 plej ŝatataj, sed neniu el ili estas ĉi tie. Mi komencas ŝviti.
Mi fiksrigardas alla facto che mi estis malfrua. Citio forgetis mian tut rutinon. Mi ricevas nenion de citio ci nocte. Ca tio malquietigas min. Mi estas estajo de cutimo, de rito. Mi profunde inspiras. Mi ege provas gioigi min cae giui la interparoloin, sed nenio funccias. Marco, la estro de la gruppo, demandas min ciu mi havas ion por diri. Mi capneas cae tenas la buŝon fermita. Mi ne havas, cae ne curaĝas provi elpensi ion. Mi estas for de la vojo. Cio en mia cerbo estas malordo. Mi estas drogulo serĉanta dozon, cae estas evidente che mi ne ricevos ĝin ĉi nokte. Kiel mi povas iri hejme ĉi tiel? Ĉu mi povos elteni aliajn 2 semajnojn? Kio okazo se miaj plej ŝatataj ne estos ĉi tie la venontan fojon? Mi frenesiĝas. La pordo malfermiĝas, kaj Heleno enpaŝas. Ŝi evidente estis ploranta. Mi tenas mian spiron, dum mia plej ŝatata sidiĝas apud mi kaj rompiĝas en plorego. Ŝi havis malglatajn semajnojn. Ŝi verdire havis malglatajn 5 jarojn. Ŝi ne povas elteni la murdon de sia filino. La polico trovis ŝiajn restaĵojn en 3 apartaj landoj. Ŝi etendas la manon kaj kaptas la mian por subteno, dum ŝi provas eldiri absolutan suferon. Ŝia teno estas forta, elektra. Ŝi fariĝis la vivanta enkarniĝon de mizero. Mia koro kvietiĝas. Mia paniko foriras. Heleno donas al mi kion mi bezonas. Por mi, ŝia agonio pri la murdo de sia filino estas multe pli trankviliga ol la ago plenumi ĝin mestis. Mi premas la manon de Heleno kaj ridetas al ŝi. Se ŝi nur scios kiom multe da vivoj ŝia sufero daŭre savas. Saluton, mi estas Erikso. Ne forgesu lasi ŝaton en ĉi tiu filmeto. Vi scias estas tre rapide kaj vi ne bezonas eĉ 1 sekundon por tio. Konsideru aliĝi al mia Patreon-paĝo, fariĝi subtenanto de la kanalo. Ajna subteno estas tre bona kaj tre grava. La ligilo al la paĝo estas en la priskribo de la filmeto aŭ en la fiksita komento. Iru tien. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.